大败病毒。Вирус-та, Mati warkai. вирус-та, печені жива пінту ванкі. 病毒 Поростілки чинки та новий дал коронавірус народний хапашой. oh chin dede virus da masni lo para abisman tadbiru ne tasik kaliche bachin ki danana halat tar control na Хамдасиде. Авдалчин ва хубе вилаят дар тарафа нурусимуки дар кар ажва мекарона гам бу гам якшави. aw hilamanche daga virus maha gerza chi О, баура даручи чин ва харумару дага вируса мата варкри. 大败病毒 Вируста Mati warkai. 大大败病毒。